Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam hmun hnih ah kan bulletin ih kan hmuhmi kha siarnak kan nei ve ding. A hmaisa ah Matthai bung 6 cang 33 kan siar ding. Cu hnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla, thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a si. Ka nolh sal ding. Cu hnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla, thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a si. Neta sawn kan siar sal ding. Haggai bung 1 cang 2nak. Cungnungbik Bawipa in Haggai hnenah, "Atu hi biakinn saksalnak dingah cun tikcu remcang a si lo," tiah mipi in an ti ciamco. Atu hi biakinn saksalnak dingah cun tikcu remcang a si lo, tiah mipi in an ti ciamco. Mipi Pathian ih aw an thei zo, Pathian ih duhnak an thei zo nain mipi pawl in cuih Pathian ih duhnak, Pathian ih a thu an theihmi cu atu hi biakinn saksal caan a si lo tiah an el tiah thupi ah an siar lo ih a remcang a si lo tiin mipi an ti ciamco. Cathianghlim kan siarmi Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hnenah thluasuahnak in peksak hram seh. Lasi vei hnih cekci a si hi mipi lam nan dinhmun tla lo zoh phah in caan rei lo te sungah kan sermon dingmi khum thluh kan zuam ding ih Pathian ṭihzahnak thaw in tuisun ni ah thinlung sangka ong zetin a hmaisa ding hmaisa ah na ret maw? A hmaisa ding hmaisa ka ret maw? Cumi kan ret lo pang a si len Pathian thluasuah malsawmnak siseh, Pathian lamhruainak cak cu kan par a tawk ding rori si. Zumtu hrangah a har bikmi hi ziang ha ti si le Pathian ih pehzom in biak lo si. Zumlotu hrangah cun kan von ret ṭha ding. Zumtu hrangah cun Pathian ih zaangfahnak, Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih duhdawtnak a phunphun tep nain rei vungvo ih Bawipa in thu le hla thar thawi hlasak a thaw nawn lo. Ziang tuah khal a nom lo hi zumtu hrangah hin cun Pathian in biaknak le Pathian ih ṭongkam kan tlun ih a cem hi leilung tlunah a har bikmi a si. Cathianghlim ah a hmaisa ding, a hmaisa ih a rak ret lotu pawl nunah nasa ngaingai in harsatnak a thlengmi a um ih, asinain a hmaisa sawntu ding a hmaisa an hun ret le vete cun Pathian ih thutiam kam vekin thluasuah le malsawmnak in pumpak innsungsang ram rori a tlun tawh a si. Asilen von lo sut sila tuisun ah na nunnak ih thupi bikbik lo le a hmaisa bikbik hi na retmi thil panga pawl ziang an si? Ka kut in ka run lo piah mei ding a remcangnak ah na kut kha rak zoh ve awla tu tiang ih na nun ih thupi bikbik lo le a hmaisa bikbik hi na retmi thil panga pawl kha ziang an si? Zumtu kan hrangah a thupi bik ih ka ruahmi ke a pakhatnak ah Pathian si. A pahnihnak innsang nei kan si le ka nupi. A pathumnak ah ka fate ka innsungsang. A palinak ah hnaṭuannak si. A panganak ah rualpi. Pathian kan kawppi, kan innsang, kan hnaṭuannak, Pathian hna maw, hung cawmnak maw, cule netabik ah rualpi. Himi hi zumtu pawl ih kan nundan ding si. A tlangpi thu in. Asile hiti zawng in a um si khawh. Pathian, innsang, nupi, innsang, hnaṭuannak, rualpi. Himi hi zumlotu pawl le Pathian a thei lotu mi hrekkhat cun a linglet zawng in, a linglet zawng in run ret ta. A hmaisa bik ah rualpi an ret thupi tuk lawmmam. Curuangah rualpi thawi nom le rualpi thawi kom aw kha an tikcu caan an bang cem thluh. Curuangah innsungsang cu a tlaran si mei. A pahnihnak ah hnaṭuannak. Hnaṭuannak ta rori Pathian hnaṭuannak ah maw, pumcawmnak ah maw, an tikcu caan hmuahhmuah an ret. Zoh uh, khuitawk diam dinhmun ah na um. A pathumnak ah innsungsang. A palinak ah an nupi, an nupi in pakhatnak co an duh ding lai, palinak fang an von ret cu a na tak si. A panganak ah Pathian a netabik ah. Tuisun ah khui dinhmun ah ha thupi hmaisa na retmi pawl kha Hiti zawng ah maw na um aw, tu na caan hman rero hiti zawng ah. Hiti zawng hmang lo in, hiti zawng in rualpi lam in na thawk a si le, duhdawtmi unau. Pathian ih thluasuah malsawmnak, Pathian ih lamhruainak nasa tak na co dingmi tampi tu hmanah na ṭhelh zo ti hi ka lo sim duh. E. M. Gray timi hi, anih hi research a phunphun tuahtu a si. Minung tampi interview siseh, hmaiton thusuhnak cutiin a tuah ih, a cabu The Common Denominator of Success a ti. Cumi a cabu mi an hlawhtlinnak hrangih a thupi zetzetmi timi cabu sungah ziang ruangah mi hi an hlawhtling, an hlawhsam, ziang ruangah mi hi an ṭhangso in an ṭhangso lo timi a interview le research a tuahnak ihsin thu a run laksuahmi ah a hmuhsuahmi cu a mak zet. Cun mi hlawhtling pawl ih an hlawhtlinnak ah hi pawl hi a tel nain, asinain a point a hmaisa bik a si lo. Cui mi hlawhtling pawl an hlawhtlinnak lo le mi ṭhangso pawl ih ṭhansonak ah a telmi cu taima zet ih ṭuan a si. A pahnihnak ah vanṭhat kan ti kei cu maw? Taima tuk ciamco lo na a ziang titin ma si, a rak vanṭha rak telnak a ve ringring tiin kha. A pathumnak ah cun midang pehtlaih thiamnak, midang thawi hnaṭuan tlang thiamnak, keh le vawt ṭuanpi pawl thawi remcang zet ih ṭuan thiamnak. Kha pawl kha a tlangpi thu in hiti ih mipi in kan ruahmi hlawhtlinnak ah a point pakhatnak kan timi si nain, anih cun cuti research a von tuah ihsi a hmuhmi cu mi pakhat a pitlin a ṭhansonak ih a hlawhtlinnak taktak cu cumi pawl hmuahhmuah tlunah ziang ha ti si len a hmaisa dingmi a hmaisa ih retnak cang thiam cu a si. Himi zawn ah von rel ka duh. Nitin kan nunnak ah kan duhmi hmuahhmuah kan tuah thluh thei zik lo. Na duhmi hmuahhmuah na tuah thluh thei zik lo. Ziangah maw? Kan nundam sung hi kum 70, 80 in ti Bible ah. Ziang ha ti le caan khal hi kan kut ih ummi si lo. Caan kan neihmi khal cinri a nei. Hmanrua kan neihmi khal cinri a nei. Na duhmi hmuahhmuah na tuah thluh thei lo ding. Ka tuah thluh thei lo ding. Cui si in ziang ha ti si len, thiamnak kan neihmi kan thazaang khal hi cinri nei a si. Upat hnu tla cun maw, tuah kan duhmi tam viau khal sa a ngah nawn lo ti vekin, na dam sung le ka dam sungah na duhmi hmuahhmuah, ka duhmi hmuahhmuah kan tuah thei lo ding nain, Pathian ih in pekmi sungah a thupi hmaisa kha hmaisa retnak caan kan thiam a si len, nikhat nazi 24 hi Pathian duhnak tuahnak ah caan a um ringring a si. Ih tuihsun ah ka rak la ih himi te hi nan rak hmu ding ih tahṭhimnak ah vei tampi an hmang ih himi hi no ka von ti men ke aw, no tum deuh hnakin ron hmu la hihi. Hi no hi minung nun vek si tiin tahṭhimnak tampi in an rak la ih ziangtin an la ti si le hi no hi nan zoh vek thil hmuahhmuah hlem lo. Si lo sawm a sung tuah fate zet. Nain himi hi a khat ko in thil na tham ding sisehla ziang ha na ret ding. Tahṭhimnak ah mi hrekkhat cun himi no ah hin leiṭhetiak maw, leiṭhetiak ti vek tete ziang ziang an ret a si len a khat lo li ding. Thil thupi lem lo tuk maw ṭak na ret le a khat lo li thotho ding. Culen himi ah lungto ka ron ti ding. Lungto tum deuh deuh ka ron ti ding. Lungto tum deuh deuh kha na ron ret si len lungto kha hiti vekin ka ron ti ding. Minung kan nunnak hi a thupi hmaisami thil ah ka ron tahṭhim ding ih ṭhimnak ah lungto tum deuh deuh pawl cu hitiin kanmah le Pathian karlak ih nitin kan thlacam nun kha nikhat a si lo maw? Tuihsun ah sunvui thlacam ih cam lo car car ti vek kha si lo. Nitin ih kan tuahmi, nitin ih kan thlacam nun, nitin ih Pathian thawi kan pawlawknak, cule punghman te kan khawm awk ringring pawl kha biakinn kan thlen ringring ah khai lungto pawl ah kan run ret ding. Cule thil hrekkhat ṭul lem lo ih kan tikcu caan kan khawhralnak pawl kha leiṭhetiak le thil dangdang ah kan ret ding. Himi ah hin von ruat awla cui leiṭhetiak tete pawl na ret khat a si le lungto kha ret tu maw a thleng nawn lo ding. Si lo sawm. Lungto a thleng nawn lo ding. Asinain na nun ih thil thupi taktak lungto, Pathian thawi nan pawlkom awknak, na biakinn khawmnak, Bible study na tuahnak, Pathian hla na hmannak, cui thil thupipi kha na nun ah na ret khat a si len, Cui na nun ih thil thupipi na ret khatmi in tu ah vit na lo thleng hnga lo si khalle, rei a si ah hin cun na nunnak hrangah thluasuah malsawmnak taksa thinlung thlarau ah a lo thleng ding. Ziangtin ha a si le na nun ah thil thupi le thupi lo hi na thliar hna ṭheu. Tusun ah kan ra suak ih thil hmuahhmuah thupi thluh lo so khaw. A thupi hleice, a thupi hmanh ah hin a thupi tu rori thupi le a thupi nain neta deuh urgent le urgent lo hi um. Na nun zalam tluan ah na tuah ding le na nunnak ah ziang ha tumtahmi na nei? Ziang tumtahnak thawn tusun ah na nung? Cui na nun cu ziangin na khatter ṭheu? Ṭha te kan ngai lo le khon kha PowerPoint vek le ziang ziang maw in kha kan tuah lo ruangah theihthiam a har deuh ding ruangah himi illustration te kha tawi tein ka ron hmuh ding. Hmun hnih ah hiti hin mithiam pawl cun an rak ṭhen ih minung kan nunnak ah hin a pakhatnak ah thil thupi, a pahnihnak ah thil thupi lo tin an ṭhen. Thil thupi hmanh ah khan number one urgent timi a um, tu rori tuah ṭulmi a um. A pahnihnak ah urgent lo, hmanhmawh lo, nuam nai tete rak um vivo ding um. Kha a thupimi ah khan hmanhmawh ih tuah tengteng ṭul a um ih hmanhmawh lem lo ṭulmi a um. Si lo sawm. Cule a pahnihnak cu thupi lo. Maw, a thupi tuk lo kan hrangah thupi lo um ih thupi lo khalah urgent a um. A thupi lo nain tu rori kan tuahmi a um ve. Cule a pahnihnak ah a thupi lo ih hmanhmawh khal hmanhmawh thlak lo thil pahnih a um. Cumi ah hiti ka von rel ding, a thupi pakhatnak ah khan a thupi ih tu rori tuah ṭul timi cu ṭhimnak thil tampi lakah inn vek tla kang pang sehla si lo sawm. Inn ah kan um ih a thupi bikmi cu ziang ha thupi hmaisa ti ruah ṭul nawn lo. Na tlan suak lo li ding ih na himnak dingah cu lawng hman si loin ziang si. Midang te zong ah ka run ding. E khai kan paisa bek te ka si kei cu. Si lo sawm. Inn sung thil ṭha ziang ha pakhat khat ka cuh ngam ding ti a rang rang in a thupi maw thupi lo kha ruat nawn lo. Tu rori na cang pai ding thil a um. A pahnihnak cu a thupi nain tu rori vut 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 ti na ti lo khalle thupi zet a um cu Khristian nun vek ka ron ti ding ih lo le hlawhtlinnak zongah ka ron ti ding ih mi tampi kan daithlanmi cu ziang ha ti si le planning si, ziang si ka tuah ding. Ziang ti vekin ke ka kar ding, ruahmannak, khuakhannak, asilole self development, hmailam caan ah sor tlak sor theih minung ka si dah dingah ziangtin ka timtuah ding. Khami kha a thupi zet nain hmanhmawh thil thui tu rori vut vut ti si lo, regular te ih tuah ṭulmi thil a si. Cumi ahcun self development khal a si ding, planning khal a si ding, Bible study si ding, thlacam a si ding, Pathian hrang ih timtuah pawl khal a si ding. A thupi nain tu rori voi le khat ih rong lak ci hngal a si lo. Kum rei hrangah, ni rei hrang ih ti thupi tuk si. A pathumnak a thupi lem lo cu ziang ha ti si len schedule khan khal um lem lo ih si lo so thil pakhat khat ton hruak ih meeting a si lo len ziang ziang maw thil pakhat mi thawi biak awk menmen, lakphak dawr ih tho khuatlai lak menmen ti vek khal kha ih a rak um ve. Kha cu ka von kan deuh ding. A palinak hi keimah khal tel in himi ka timtuah hin e khai a keimah khal ka tel ual ka ti. A palinak hi ṭha te ka ngai ding. A thupi lo, cule urgent khal si lo, tu rori tuah ṭul khal si lo ti cu social media. Social media le a phunphun YouTube, TV ti pawl khi ngaingai tein ziang rah ṭha ha a lo pek ti von ruat awla khatawk ihsin rah ṭha a lo pekmi na nei mal zet men ding. Cumi kha a thupi lo ih cule urgent khal a si tuk lo. Tuah lo khal awla, ti lo khal awla, na hrangah a poi ciamconak um lem lo. Sinain tuisun ni khalah hin keimah tel hin kan caan tam bik hmanmi kha a thupi lo ih urgent khal urgent lem lomi a Facebook, si lo sawm, a YouTube, a movie, a Korea, a si lo sawm, a hip hop dance ti hrawng kha tawkah khan mi tampi kan caan kan hmang. Asinain ka lo forh duhmi cu a thupi ih cule tu rori ah rah suah a lang lomi nambat pahnihnak planning, Bible study, self development, timtuah awk rero, nambat pahnihnak ah khan thungai thlak in tuisun ni ah hin na focus mi, na va ret ih a thupi mi Pathian thawi nai zet ih cangvaihnak ah na ret a si len Ngaingai tein ti le kan zaten tuisun i kan dinhmun a liamcia i kan nunnak a hrawhsal khawm. Kan el thei lo lo. A liamcia a man na pekmi, a liamcia na pumpeknak, a liamcia na zirnak, a liamcia Pathian thawn na ṭuan tlanak i rahsuah kha na rak hmu thei lo nain kum 5 kum 6 a rung si ahcun tuisun ni na dinhmun ah a rung. Na hrekkhat cu cohlan har tak kan ti men ding nain nambat pahnihnak i a thupi caan a rak la thiamtu pawl kha an nunnak ah ṭhansohnak, hlawhtlinnak a rung thleng. Kan thupi lamah kan vung lut ding. Minung kan nunnak kan zoh a si le Malaysia tufang kan dinhmun khalah hin ziang ha thupi ding ti hi ka ruat nasa ṭheu. A thupi sawn ding Pathian mi in a thupi sawn ah ret loin kan um pang a si le Pathian i thluasuah, Pathian i malsawm, Pathian i khaisan, Pathian i hruainak lang cu zetin kan hmu thei lo. A hmaisa sawn ah von sim ka duhmi cu Haggai cabu hi thukham hlun ah cabu tawi bik pahnihnak a si. Asinain a tawite nain Haggai cabu in a sim duhmi a thuhlawm cu ziang ha ti si len a thupi mi a hmaisa sawn a ret aw ti hi Haggai cabu i a kenmi si. Cun Haggai cabu kan siar le vete in nan thinlung le kan thinlung i lang dingmi ziang si. A thupi mi Pathian in a hmaisa ret hna thiam. Tuisun kan thupi vekin a hmaisa ding kha a hmaisa ret aw tiin Pathian in a mi pawl a zirh ti kha kan theih ding a duh. Israel mi pawl hi BC 586 ah Jerusalem temple khal, Jerusalem khuapi kha Nebuchadnezzar in a siatsuah i kum kha ka run siar zuat zo ding in sin thei thei rak min sin uhla. BC 586 ah Nebuchadnezzar in Jerusalem temple, Solomon temple mawi tak kha siatsuah i cule veten Israel mi pawl cu dawi le tekdat hun tikcu caan an hmang. Asinain Pathian in a mi pawl a hruai kir sal ding, a mi pawl kha siangpahrang pakhat khat hmang in Pathian in a ko kir sal ding ti kha thukham hlun lamah hin Pathian thu in prophet Isaiah hmang in rak sim phuan ciami a um. Cuvekin BC 538 ah Jews pawl kha an saltannak ihsin an kir sal. Himi te ah ka rung kir ding. Isaiah 44 cang 28 thu ka rung siar ding, ṭha tein rak ngai hman uh, a mak zet si. Cule Cyrus, Cyrus hnenah nangmah cu ka ai ah uktu na si ding. Pathian ṭongkam. Tuahter ka lo duhmi na tuah ding. Jerusalem cu saksal dingah thu na pek ding i biakinn inn hram thoksal dingah thu na pe ding ka ti, tiah a ti. Asile thusuhnak um theimi cu Cyrus cu zo ha. Ngaingai tein ti le Cyrus cu Pathian nung thei lotu, Pathian nung be lomi a si. Asinain Pathian nung thei lotu a si nain Pathian in cuai Pathian nung thei lotu kha a duh a duh in a hmang mei. Jerusalem temple a voi hnihnak saksalnak dingah Pathian nung thei lotu, Pathian nung be lo siangpahrang kha Pathian in a thinlung ah hna a ṭuan mei. Ka run siar bet ding hi na Ezra ah hiti in fiang sin in khai thu kha kan hmu i Ezra bung 1 cang 1 le cang 2 ka run siar ding. Persia siangpahrang Cyrus in siangpahrang a ṭuannak kum khatnak ah Bawipa in a thinlung a thoter. Kan Pathian sunglawi seh. Ngaingai tin ti le Isaiah in siseh, hi Ezra pawl in prophecy an rak tuahmi a hleice in Isaiah i a rak simmi tla hi himi caan ah Jerusalem temple hi siat hrih lo ko. Ziang tin so Jerusalem temple a hmaisa sawn hman a siat hrih lo lai ah Isaiah in a rak sim khawl cia thei. A fiang em em mi cu minung cun kan hmailam thu dong khat hman kan hmu lo nain kan Pathian a nung cun kumkhua daih in thil khi a rak hmu tlang thluh si. Kan Pathian sunglawi seh. Tui kan ton tonmi harsatnak khal a thei i kan hmailam i thluasuah in pek dingmi khal khi kan nundan ihsin Bawipa in a hmu tlang ko si. Tan ding zianghman hi a um lo. Jerusalem temple a voi hnih cu rel hlah, a voi khatnak hman a siat hlan ihsin ni ni khat khat ah a siat ding a si nain cumi tundinnak ah hin Syria siangpahrang Cyrus ka hmang ding ti kha Ca Thianghlim ah Pathian a rak sim cia i a sim vek ngaingai in hitawk ah Cyrus cu Pathian in a thinlung a thoter i ca ngan in thu pakhat a suah i a ram sung hmuahhmuah siar dingah a kuat. Himi cu profet Jeremiah hmangin Bawipa ih thusimmi kimternak dingah a si. Cang 2 ka siar hrih ding. A thusuahmi sungah cun hiti in a ngan. Himi cu Persia siangpahrang Cyrus ih thupekmi a si. Bawipa, van ih Pathian in keimah cu leilung pumpuluk uktu dingah i tuah zo ih Judah ram Jerusalem khua ah amah hrang ih biakinn sak dingah ṭuanvo i pe a si. Thufim bung 21 cang 1nak ah siangpahrang pawl ih thinlung cu Pathian kut sungah um ih tidai luannak a duh duh ih a merhkawi bangtuk in an thinlung Pathian a merhkawi a ti. Curuangah hitawk khalah hin a tummi a saduhthah kimter dingah pagan king Pathian nung a bia lotu zum lo siangpahrang kha Pathian in a hmang mai a si. Kan nunnak zalam tluan khalah hin kan ṭul caan ah a mi pawl hmangin Bawipa in in bawm thei, in run thei. Kan theih lo lawlaw, kanmah thawi a pehpar lomi in dodal zettu hman sisehla, ṭul a ti ahcun Pathian hin kan hmakhua in sialsaknak ah hin zo vek khal hi a hmang thei si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah hin kan nitin nunnak ah a thupi bikmi cu a hmaisa ah kan ret dingmi hi kan ret maw? Maw a hmaisa ih ret dingmi hi ret loin a neta bik ah kan tan ha timi lawng hi kan suah awk dingmi a si. Bawipa Pathian cun a duhduh a hmang mai. Kan rualpi a hmang thei, kan unau a hmang thei, kan sungkhat a hmang thei. Kanmah thawi pehpar aw lo lawlaw a hmuai kan hmuh dah lo khal hi kan lamzin in sialsaknak ding a hmang thei. Cumi cu kannih tuah theimi si lo ih Bawipa in a thinlung a thoter a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Hihi a mak taktak si. Culen ka von sim sal ding. BC 536 ihsin a voihnihnak Jerusalem temple cu sak an thok. Asinain BC 530 ah a sungah dodalnak nasa tak a thlen ih ruangah sak peh thei loin kum 10 sung rori hi an cawl. Cule hitawk ih dodaltu pawl hi a ngaingai te ti le anmah Judah sung ihsin si. Sanballat pawl, Tobiah pawl kha an hong suak. Ka rel duhmi cu voi tampi Pathian duhnak tuah ding ih Pathian agenda, Pathian ih khuakhannak, Pathian ih duhnak a hmaisa a ret taktakin Pathian thu vek ke kan von kal si tik hin lam hlapi si lo, voi hnih kha cu kan keh le vawh, kan mai sung kua rori si khal hin dodalnak a ra suak ṭheu. Cu vek caan ah Bawipa Pathian zoh ih ke kar peh kan thiam a si len Pathian in nehnak thluasuahnak in pe ṭheu a si. Pathian dung kan thlun le Pathian thu ih ke kan kar tum ruangah thil hmuahhmuah khi a remcang thluh, a sinpi thluh ti a si lamlam lo. Zum lo pipi sin keh le vawh ih si rori khal in dodalnak a um. Asinain cuih dodalnak lakah cun Pathian in kum 10 a vong kim tikah tawk a ti. Kum 10 hnuah cun Haggai hi a run ko ih cuih Haggai kha Pathian in tui kan Baibal cang ṭhumawknak ciah kha Cungnungbik Bawipa in Haggai hnenah atu hi biakinn saksalnak dingah caan tikcu remcang a si lo tiah mipi in an ti ciamco. Curuangah profet Haggai hmangin misenpi hnenah Bawipa ih thu cu hitin a si: Maw ka minung pawl, ka biakinn hnawmpen vek ih a um lai ah ziangah so nannih hmuah inn ṭha ṭha ah nan um? Nan parih thil a thlengmi hi nan hmu thiam lo maw si? Cang 7nak ah, ziang ruangah hi bangtuk hin nan parah a cang ti hi nan thei lo maw si? Judah mi pawl tlunah Pathian in hnaṭuan a pekmi an thok belbel nain hmuhsuah loin dodalnak ruangih an cawksan ruangah an zatin Pathian biakinn kha an ram thluh, Pathian temple kha thupi an riat lo, an tang thluh ih anmah ih pumcawmnak, anmah ih hnaṭuannak ah hel le doi lo tin an ṭuan thluh. Asinain nasa tukin an ṭuan nain thluasuah malsawmnak an co thei lo. Ziangahtile an ṭuannak ah Pathian thluasuahnak a um lo. Pathian malsawmnak a um lo. Ka run siar ding a Bible in cang 6nak ah rawl ci tampi nan tuh, asinain rawl malte lawng nan lak. Rawl ei ding nan nei, asinain pumpuar tlak nan nei lo. Ei fangfang si. Mi tampi kan nun tuisun ah hi thu thawi pehpar in kan zoh thei uh. Kan ṭuan lo maw, ṭuan e hrekkhat hna cu biakinn rori man khawm lo, khawm man lo kan si kha. Cutluk in kan ṭuan nain ziang ruangah so ei fangfang nan nei ti. A thupi ding a hmaisa kan ret lo pang maw? Rawl ei ding nan nei, asinain pumpuar tlak nan nei lo. Sabit in ding nan nei, asinain rit tlak hman nan nei lo. Hnipuan hruk ding nan nei, asinain a lo hlumtertu hnipuan ṭha nan nei lo. Hnaṭuantu khal in pumcawmnak tlak nan hlawh lo. An ṭuan zet nain a hmaisa ding hmaisa a ret lo i an daithlan, an dungtun tikah an ṭuan zet nain Pathian thluasuah malsawm um lo si. Pathian thu leng i taimak, Pathian thu leng i ṭuan ciamco hi hlawhtlinnak a si lo ko. Pathian thu vek te nun hi, Pathian thu vek te kekar hi hlawhtlinnak le lamtluannak rori si. Curuangah, e khai, Haggai cu kum 1 hnu a ra lang i Israel mi pawl kan Falam ah cun ziang ruangah hi bangtuk in nan parah cang ti nan thei lo maw ti. I Bible dang King James Version hrekkhat ah cun hitin a ti. Nan lamzin ṭha tein ruat sal uh. Nan zawhmi, nan tuah dan, nan tlan dan, nan um dan hi ruat ding uh. A run sim bet. Rawl kan pa ṭha zet ding ti nan ruat, asinain nan lakmi ngaingai cu malte lawng a si. Kan thlahlawh a uak zet nain mi tampi cu thla a rung cem ko kan cem ve thotho. Kan nai zet so kho. Nan rawl cu inn i nan run tlin tikah keimah in ka sem hlo ṭheh. Ziangah so ka sem hlo nan thei maw? Nan zate in nanmah i inn cia nan sak i hmanhlap zetin nan um lai ah kei i inn a bal siat ṭheh hnawm pen vek i a um. Kei i inn cu a siat bal ṭheh hnawm pen vekin nan umter ruangah a si. Khami a ka lak duhmi cu nanmah inn remnak dingah cun nan hmanhlap zet a ti. Kan si ve ko lo sung, kan sinpi, kan remcannak dingah cun zing e kan ti lo, zan e kan ti lo. Ṭuan hlah ka lo ti lamlam lo aw. A thupi hmaisa hi, thupi hmaisa kan ret lo pang maw ti kha kan thupi si. Hinah khan hin nanmah inn le lo hrangah hin hmanhlap zetin nan um. Ṭongkam dang kan ret, ni khat te khal nan off siang lo, zing khat te khal nan off siang lo tla a si men ding tui kan san cu si lo. Asinain nan zate in cang 9nak ah hmanhlep zetin nan um lai ah kei inn cu siatbal ṭhehmi hnawm pen vekin nan umter ruangah a si. Cu ruangah so khaw ruah tla sur lo i zianghman a kho thei lo cu. Ruah sur loin leilung ka carter ṭheh. Tlangpar le lo sung le sabit hmuan pawl le olive hmuan pawl, leilung par i a khomi pawl parah le minung le ṭilva tlunah le milai in cin an tummi hmuahhmuah parah ruah ka surter lo i ka carter a si. Ṭongkam dang kan rel a si le, nan thammi, nan ṭuanmi, nan tuahmi ka lo theihpit lo, a ti a si Bawipa nih. Ziang ruangah ti si len, a hmaisa ding keimah hi ziangah in siar lo i, nanmah le nangmah thupi ah nan rel ko. Tuisun ni ah phan um zet a si hi dinhmun ah. Ziang zawn in ha tuisun ni a si le nang te Pathian nih a pakhatnak ah a ret loin, a hmaisa a ret loin, thil dang sawn hi a hmaisa in a retmi um. Hi thu cekci hi, hinah Malakhi ah kan hmu i, peknak thu thawi pehpar aw in malte ka run rel ding. Malakhi, ṭong ṭheu hi, Malakhi bung 3 cang 10nak ah, biakinn ah nan ṭhenhra ṭhenkhat cu kim tein rak keng uhla rawl tampi a um ding. I hniksak uh, vancung sangka pawl ka ong ding i, nan hrangah thil ṭha a phunphun ka run burh ding. Peknak thu thawi pehpar aw ah, hrekkhat in kan ti ṭheu. Ṭhenhra ṭhenkhat kan ti. Pek a ṭul maw ṭul lo ti hi nanmah tein kha cu sungphiat chiat uhla. Asinain ṭhenhra ṭhenkhat hi rinum tein na pe maw? Ṭhenhra ṭhenkhat man rinum tein pe lo i, ṭhenkhat a ṭul lo kan ti hi cu maw? A cang thei lo mi si. A hmaisa dingmi biakinn ah nan ṭhenhra ṭhenkhat kha rak keng uh. Nanmah le nan dinhmun in kha cu si ko seh. Pathian hnenah a hmaisa mi kha pe uh. Cule nan duh le mi bawm nan duh si len pumpak in kan bawm lo ding. Zoh rero vau, Malaysia kan dinhmun ah thluasuah a dongtu na veng hnen in leh lo hmunsak hmunthlang pawl khi zoh vau. Pathian hnenah rinumte a petu an si ding pakhatnak ah, a pahnihnak ah an keh le vorh ih mi harsa zawnruat ih a bawmtu an si tengteng ding. An si tengteng ding zoh ah. Cumi telin kan von ti ding. Pathian hnaṭuantu kannih lam cu local kan si lo, kan von ret ding. Khua le sia a rami le hmun dangdang pawl khal Pathian hnaṭuantu par ih tirh a siangtu a pe awtu pawl an tlasam dah lo, an pung deuh dah, an pung deuh. Kei ka pumpak nunnak ah caan tawkfang hi ka rak rin um lo ve, ṭhenhra ṭhenkhat thu ah. Nan tu cu Pathian in i fengter ih, hra pakhat hi cu dai zat rori si. Vetin LCF ah kan lawinak ah a si ruangah pastor ka si ka len LCF pek. Cumi hnu hnu ah mi tampi cu ka bawm thei lo nain ka pumpak in tuahmi te ka nei ve. Mi hmuahhmuah ka bawm thei lo, asinain kha ka pumpak in hinah tla ka rak phuang dah, nan duh ngaingai si le Pathian thluasuah malsawm dawn, ṭhenhra ṭhenkhat Pathian hnenah ret uh. Ṭhenhra ṭhenkhat dang kha Pathian hnaṭuantu le Pathian hnaṭuannak ah ret uh. Ṭhenhra ṭhenkhat dang le kha ziang ha ti si len mi harsa le mi farah zohkhennak ret aw. Cuai pathum khi tuah aw. Na danglam tengteng ding. Ka nun khalah ka hmuhsuahmi tuisun ni tiang peknak ah Pathian hi a neh in ka neh ban dah lo. Kan Pathian sunglawi seh. Peknak ah Pathian na neh ban dah lo ding. A pakhatnak ah a lo thluasuahmi khal kha hmang aw. A si len hitin ka von ti ding. Pathian a thupi le thupi lo ah, a thupi pakhatnak kan ret le ret lo, ziangtin kan thei thei ding. Pathian a pakhatnak ah a thupi na ret le ret lo, na feng theinak cu thil pahnih ah a lang fiang tuk. A pakhatnak ah na tikcu caan na pek le pek lo a lang. Theh thei lo lo. A pahnihnak ah cun ziangtin na sumpai na hmang ti ah, himi pahnih hin Pathian a pakhatnak in na ret le ret lo cu na duh maw duh lo fiang takin a langter ve tiah. A pakhatnak ah ṭongnak kan neih cu duhmi tuahnak le ṭuannak ah cun si lo sung. Sorry, hitin ka rak ti ding. Kan duh lomi tuah ding le ṭuan ding ah cun phuahlam ih a thawng lai kan nei ding. Asinain kan duhmi tuah le ṭuannak ding ah hin cun a cang thei lomi rori khal cang suak ding rori in tuah le nor kan pai. Cule tuisun ni tiah ka man lo, ka man lo na ti ko nain na duhmi tuahnak ah cun, ka duhmi tuahnak ah cun caan kan nei lo kho. Si lo sung, pai dinhmun in tuisun ni ah kan lamzin pa le pawl tla kan zoh sal kei uh. Inn ah pa rori na um dah lo a si le, na innsang kha thupi ah na ret lo si mai. Na nupi thawn caan nan hmang tlang dah lo, nan titi dah lo si, na nupi kha thupi ah na ret lo si mai. Ziangah maw, anih hnak ih thupi sawn na retmi na caan na hmang ding. Cuvek thotho in kan dam ih kan duhmi hna hmuah kan ṭuan thei lo si, ka khawm man lo, ka khawm thei lo kan ti khal khi Pathian thupi ah kan ret lo si. A na maw? Khawm man lo rori kan um kha ka tinak si maw? Tuisun ni ah ziang ruangah biakinn ah na ra, Pathian thupi na ret ruangah biakinn ah na ra si. Thil dang tuah ding na nei lo, si lamlam lo, lennak ding khal na nei, hmun dang fehnak khal na nei. Bawipa a thupi ti na ret ruangah hitawk ah na ra si. Kha kha priority si, thupi kan retmi si. Pa le pawl thu thawi pehpar aw in ka caan a feh cak deuh ruangah nu le pawl cu ka run lo dai man lo ding ih, pa hi innsang ih kan thupi tuk ruangah hin hiti in a von sim ka duh ih, Peter kuat khatnak bung 3 cang 9nak kha, aw, cang 7nak kha, cubangtuk thotho in nannih pasal pawl nan nupi thawn nan um tlang tikah a derdai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmun khatah Pathian ih pekmi nunnak laksawng ro cu an co ve ding. Nan thlacamnak cu zianghman ih daihnawh thei lonak dingah cubangtuk in tuah uh. Hitawkah Baibal in a simmi cu pasal pawl kha nupi pawl tlunah zawnruahnak, zaangfahnak nei deuh ding a ti. Ziangahtile annih kha an derdai deuh ding. Cumi a rel duhmi kha ziang ha ti si len, Nunau hi an thupi lo deuh, nunau hi an niam deuh ka tinak a si lo. Nunau cu ziang ti vek ka ron tahṭhim ding. Khuat mawi ngaingai a man phung zetmi vek ka ron tahṭhim ding. Khuat sunglawi man phung em em mi vek a si. Cui khuat sunglawi man phung em em mi cu ṭha tein na kaih lo in tiluk lakin na sep a si le a kuai ding. Nunau khal cu vek an si, an sensitive, an lung a hno ol maw, an ṭap ol, pakhat khat in an khangsa lo li, na an tuar lo li cu ruangah pa pawl, nan nupi hi sunsak uh si, duat uh si, ngaihsak uh si a tinak a si. Tuisun ah pa le hrekkhat ziang ruangah so tuisun ni tiang mi kan bang ding zat taksa dan ah kan bang thei lo na. Kan nupi tlun le kan fale pawl nih kan lungput, kan tuahnak hi Pathian hmaiah a dik lo te si bang kem. Kan lamzin kan zoh pei uh. Ka thuah khan ka run kir sal ding i, cutiin Haggai cu a ra ṭong sal i, hi pawl ruangah hin a si, nan hlawhtling thei lo, tuisun ni tiang hiti nan um a ti. Mipi pawl hnenah, mipi pawl in Haggai i sawmnak an cohlan, khami te kha ka duh zet. Cutikah Zerubbabel le Joshua le Babylon saltannak ihsin a rak kirtu pawl hmuahhmuah in Bawipa an Pathian fialmi cu an tuah. An thin a phang i Bawipa i palai a simi profet Haggai i thu cu an ngai. Haggai cun Bawipa i thu cu misenpi hnenah a sim, "Nan hnenah ka um ding tiah thu ka lo kam a si," a ti. Bawipa in mi hmuahhmuah cu biakinn ṭuan dingah an lung a thoter. Kan Pathian sunglawi seh. A va sunglawi tak em. A pek ahcun Bawipa in duhnak, lungthonak a neihtermi kha Haggai pakhat lawng a si. Haggai thusimmi kha mipi in, kei le ka innsang kan pumpak hi lawmman nih kan corsuah thei lonak san hi a hmaisa sawn ding Bawipa i agenda, Bawipa i duhnak, amah Pathian hi kan rak ret lo ruangah a si ti kha an von thei fiang i, an nunnak ah lungthawhnak Pathian in a pek tikah mipi zate in cutiin Pathian temple a pahnihnak sak sal dingah Pathian in an lung a thoter. Tuisun ni ah nan lung ka lo thoter thei lo ding. Asinain ka ṭuanvo cu hi thu Haggai cabu kan zoh tikah a hmaisa i ret ding rori ret lo hi pumpak in a si, innsungsang, miphun le ram rori in siatnak a si ruangah tuisun ni si thawk cun, khai tin a sim lawng ka lo sim nain nanmah lam sual in Bawipa thlalang hmai zoh awk vek rori hin nan nun kha von zoh ta uhla, Pathian in a lo theih tak ding. A hmaisa na ret dingmi, na rak ret lomi thil tampi a um men ding. Tuisun ni ah hihi Israel mi pawl Pathian in a ngaihsak tuk. Thluasuah a duh i umpi a duh ruangah ngaingai ten ti le hi thu hi Haggai hmang simnak san si. Kannih khal Pathian in kan thlennak cincin ah hin taksa thinlung thlarau in thluasuah malsawm in coter a duh ruangah tuisun ni tiang khal ah hin himi message a pek hi, hi ca Haggai a pek hi an ithahnak ihsin Pathian in ṭhang uhsi, thau thlang uhsi, zoh aw thlang uhsi, bia aw thlang uhsi a tinak a si. Mipi an von bia aw le vete cutiin Pathian thu an cohlang i tlangpar ah an feh i thing an hong hal i inn an sak i cumi hnu kum nganak ah Jerusalem temple cu Pathian cahnak thawn hlawhtling takin an ṭheh suak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Na nunnak le ka nunnak ah tuisun ni ah a thupi bikmi Pathian a si. A pakhatnak ah kan ret cu kan ti cio, hla khal kan sak, hnu khal kan sak leh ding. Israel mi pawl khal in Bawipa cu pakhatnak kan ret ko an ti ve ve ding. Nain an tuahnak in a thlun lo a si, an nun in a zulh lo a si. Ka i Pathian a pakhatnak ret nain nun i zulh lo hi um thei a si tuisun ni ah. Na nun rori in a thlun a si len, cui hmun ah Pathian thluasuahnak a um ding. Kan run zoh ding a khatnak lamah Matthai kan siarmi, Matthai bung 6 hung i, Matthai bung 6 cang 33nak hi, cu hnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding. Cu hnakin tiah thawk ruang a tlunah thu um a um kha fiang. A tlun i thu ummi cu ei, cu ruangah ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding tiin donhar in um hlah uh. Ei ding a thupi maw? Thupi. Sin le fen ding a thupi maw? Thupi. Hruk ding a thupi maw? Inn le lo te a thupi. Thupi e. Asinain cumi pawl hmuahhmuah hnakin Pathian sawn cun amah le kan tlun a tumtah a khuakhanmi theithiam dingin kan nun, kan caan, a thluasuah kan comi ziangtinkim khal kha a ruangah kan co, a ruangah kan nei i amah kan naih a si len, cui hmunah Pathian thluasuah malsawmnak a um a si. Ka ṭong ka kharnak ah tahṭhimnak pakhat te ka run lo hlawm ding i, Bob Pierce timi hi leilung tlun i Pathian mi hman ropi zet a si. Tuisun ni tiang khalah leilung tlun ah Khristian, Khristian lo, disaster kan ti ding, leilung tlun a rung suakmi linghnin, tilian maw pakhat khat siatnak a thlen tikih bawmtu cak bik kan ti ke, leilung tlun pumhuap in foundation pakhat a simi Samaritan Purse rak din suaktu a si. Pathian duh zettu a si amah hi. Asinain a nunnak ah a thupi hmaisa ret in ṭheu. Pathian a duh zet nain a nunnak ah a thupi hmaisa i ret ding kha, a hmaisa i ret dingmi kha ret loin, retnak caan thiam loin um pang. Cumi in a innsungsang le a pumpak a siatnak a thlen. Ziangtin ti si, anih hi kan Kawlram lam i pastor le evangelist vek kan si men ding tin ka ruat. Kum khat ah thla 10 rori hi inn a suahsan. Voikhat cu a fanu in, "Ka pa, ka lo hai e, lo biak ka duh si, lo ton ka duh," a ti. Cutikah, "Ka fanu, a poi zet, ka man lo, ka buai tuk," a ti. Cutikah ziang a cang ti si, cu hnu ihsi rei lo te ah a fanu cu nun beidong in amah le amah awk that aw. Nun beidong in amah le amah awk that i inn a va thlen tikah a nupi in a suahsan. A innsungsang a phel thluh i a nun khal a kikkuai thluh. Cutiin amah khal nun hlothlau le nun zuvat leng in a um phah. Ka rel duhmi tuisun ni ah ziang zawn ah ha a thupi hmaisa i ret dingmi pawl ret loin tikcu caan na rak luat khatter. Ziangmi pawl ha na nun rak lo ngawng rero tu kha. Tuisun ni ah kan ṭulmi ei le in, sum le pai, kan hmailam nun khuaawngnak ding khal a duhduh hmangin Pathian in in bawm thei i, asinain kanmah in kan ti ding i a ṭha bik cu kan hmailam ah Bawipa i program kan hmuh cia lo khal len, nitin i kan nunnak ah Pathian a pakhatnak ah a hmaisa kan ret ding, ziangtin kan langter ding, kan caan kan pe ding, a thluasuahmi in pekmi khal kan pe ding i, a thupek kan theihmi cincin kan thlun ding. Thupi theih i thlun nun tum si loin kan theih sun tete kan thlun kan nunpi ding i, cui Pathian thu vekin kan nung i, a ram le a dingfelnak kan hawl hmaisa si le, thil dang hmuahhmuah ei le in, sin le fen, hmakhua tluannak a zaten Bawipa Pathian in ṭuanvo in laksak thluh ding si. Innsang tin pumpak tin a pakhatnak ah zoh ha kan ret, a hmaisa dingmi Pathian tuisun ni ah a hmaisa kan zaten kan ret kei uh ti kha lo sawm duhmi si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuahnak peksak hram seh. Amen.